Ja. Er det bedre å løpe nå når kristne klipper? Hva? Er det bedre nå når du klipper den? Nei, jeg løper etter 5 år. Hvor fort kan du løpe? Jeg var lige ved siden av den. Vil du se? Ja. Så er det superhurtig. Jeg trodde ikke de nye skoene var så hurtig. Eller hva? Er det hård trening? Ja. Vet du hva? Jeg har fått fra på skolen. Nei. Alt på skolen. Så i nul. Så har vi sånne... Så var der sånne fodboldbane. Så rundt dampen, så skulle vi løbe hele vejen rundt dampen. Uden at stoppe. Mm-hmm. Og der kommer katten igen. Kommer katten i naboen sin? Jeg tror naboen sin katt kan godt lide at være her. Ja. Med det samme jeg tog et skridt udenfor, så kom hun bare. Mm. Hvad med en anden katt? Hvem er det også? Det er ungen til. Er det ungen til Agnes? Mm. Hvad tror du, den leder efter? Jeg tror, den leder efter... Det ved jeg ikke. Er det sådan? Du må ikke gå derhen. Nej, men nu har jeg stoppet den, så den er ikke farlig. Der er det varmt, jo. Jeg har set hende stå på bagbil før, så hun har flyver, så gør hun sådan her. Jeg tror bare, hun er nysgerrig. Nysgerrig katt. Er det sådan? Ikke tage på hånden, det kan han ikke lide. Det tror jeg godt, det kunne lide. Nej, bare på ryggen og bak øren. Okay, skal jeg klippe ferdig, så kommer jeg inn. Så kjører vi til Kristine. Ja. Okay, hei.